ML Rup Singh Teron pen Mukro Bid Office along Kahumridam. Pini Chitini Paikret Chok ani Amreng Constituency Ahoy along Kedo Mukro Forest Bid Office along ML Rup Singh Teron pen Kahumridam. Pini Jasemet Bangso Kahumridam nang kok athi laki kedam tang Somotan arong along Meghalaya anat pen Chimit nepin pen Karbenglong along le arlo nang lutsi Don Pharo kethom rong nang kesing jipo alam ki along ML Rup Singh Teron pen Kahumridam patudam. Bangso Kahumridam ahot adui ahoy along kedo arat atum pen cingki cethan tekang si ahoy kedo arat atum aphan ning pathe tekang lo lapen adui ahoy along alam kisaname prabjin pen monsam kedolong jiaphan Karbenglong Autonomous Council team Karbenglong pen cingki cethan bomlo lasi prabjin pen adui ahoy aputhak sai dengpon popusi ahoy kedo arat atum aphan cecak tekang lo nyapen ahoy along kedo arat atum aphan setame prabjin pen kedo along le apata setame akejoy pen prabjin pen ronpon popusi ML Teron pen ningjipon lasi pini bangso ahoy Kahumridam along DFO Rajiv Ingti lapen West Karbenglong along SP setame nasi tongdon napen Jirikindeng Town Committee Chairman Singh Terang Vice Chairman Poiri Rongpi Lems Chairman Robin Hanse lapen Amreng Constituency VDC Chairman Lucas Milik lapen Pinangan Chairman atu cetongdon dunti là cái mình lối lòng phụ ta sẽ được cái cái Karbenglong Assam long ledu phụ ta là cái khá lang phụ pelo là lúc lối là cái là mình lối cái Karbenglong mà Assam mà phụ ta long sẽ được cái thì nó mới cái mình lối là pen Assam phụ cái hino là số lang mà cái là cái chok chi phụ là asi exact one of bandari mà Karbenglong pen là hỏi mình lối pen cái plat pilar lang lối lang roi ko nasi kita jadi tak soal alam nang kan lain pun pakai tang khor kuri pa betha ha la jo alang di ke chidi lo mo koiram long kamat le tu santi harlong pulo bang kan tiak di ning tiak tu lo la pulong le tu pulo la ke la de long le da ke Karbenglong ke thi ni pa nang jor ke nang jor te ni long le lo la ke ta lang ma di ko tu ta hai la ma te tu bong ta ma de chuk le ai ni Jirikindeng pen Francis Ingti report Kalbe Daily News mang la lok se pati